rencana dâ' Mister Robi bisa obâ motor, engko' ta' andi' HP dâ', engko' ta' mangkaghi andi' HP, Cong. Andi' HP ghellâ' Halil dâng-bârdângan atto, Halil. Halil itu ghellâ' rowa. Santai sekali. Oh, iya, Lil. Ghellâ' kan ngoca' ta' andi' HP. Halil la keluar dari Sultan Aceh la, Lil. Bâdâ cè' berhenti, nah, Mam. Iyâ, sini, Cong. Bilâ keluar, Cong. Cong. Nah, kan, Alina. Panja'an, Cong. Iyâ, molè. Bâdâ cè' budhuna. Engko' tèna, tèna buta laènna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Zulfania Channel. Di video kali ini, guys, saya bersama tim pemain yang sering main itu namanya Halil, guys. Pasti Anda tahu yang namanya Halil yang paling lucu itu. Nah, Halil belum datang, guys. Nah, di sini tadi aku udah bilang sama Halil nanti membuat film di lokasi sini, guys. Halilnya masih di sana, masih sholat. Nah, di sini saya mau ngeprank, guys. Nanti action sama Halil itu selalu disalahin, guys, meskipun benar itu, guys. Gimana sampai Halil marah gitu? Guys. Sampai mau keluar dari Zulfania Channel. Gimana, yuk, reaksinya Halil sampai marah? Tonton, let's go. Mari, mari. Kagelapan. Mari, Cong, Lil. Tunggu, tunggu, Cong. Makanya tunggu, Cong, saya bukan saja, Lil, saya motor, Cong. Lo si Cong mau ngoreng sama main game. Ini mereka kakè ngoca', Cong. Ora, ora, Lil. Wis ana nunggu kakè ghellâ', sapa nang motor, Lil? Mari, Lil, kah? Lu rampil matana aja pada bisa. Mak, ada kisah malam ke orang niat. Ya, iya, Cong. Gah. Mending-mending ngedhung ta' lebur, Ji, ya. Matane, Ji. Kok seni ngambon lah, berarti. Kerja wong kecang kok dari kelas Mail. Kakè, celing, Lil. Jodoh lah, Cong, ngecok, ngajak rideki. Lah, Cong. Masa gelo, Cong? Ngajak, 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 ngajak. Bilâ mèlè gelo, Cong, siyan. Nang kenapa gelo? Oleh sejam, Pak, Tè. Os, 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 os. Os. Ini arè dâ' iyâ, Lil. Lil, ka' ke dâ' iyâ. Apa ngajak anu, sè ngajak sapa, Guru? Sopi dan Rodina. Ngajak anu, Lil. Ngajak Drosi, lagi Drosi. Lagi nelpon, nelpon akè dâ' iyâ. Nelpon. Lagi, lagi, Mak. Lil, tali, Lil. Wah, iya, Mak. Ngono, kardus seduk. Mar sih, Rawasit. Pemosang, maposang ro, Lil. Maposang ro. Pengari bâri'eng ro, sè ngamuk ini. Ini. Impresi malèng. Aswan, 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 aswan. Matane jâ itu. Duh, mara kena tali bisa kena. Eli sih gellè. Bisa gellè, Lil. Malem. Judul Malèng. Malèng lambâ'. Ada nundè, Lil. Tung, action. Duh, dia remmer kena. Tali bisa sekali kena. Sini tadi, iya, Lil. Iya, Lil. Jadi nama judul, judul ada. Oh, Lil, kah? Judul ku ya, Lil, marah, Cong. Marah, Cong. Serius, tengko bila sè nunggu. Nah, kenapa gellè, Lil? Bila tadi sedulur nang dina Pramo, Lil, ya? Musuh-musuh lebet-lebet. Dere, dere, mending judul apa, Le? Rasa. Judul lah, pokoknya ke. Aduh, ma wis tandi motor karo wadok, Dero. Hah. Aja yang ngaji, Ro. Gimana judul nak? Oh, iya, oh, iya, iya. Judul laok, judul laok. Awas, awas, mari. Ngarobi, Inje. Ngarobi ki, Bro. Kali ya. Yo. Coba sing cewek buto, Dil. Tahu sing baju, Bro. Main dulu. Tung, ek, ek. Tunggu. Ah, Lil, mah, Lil, mon soro aku bebelem sè gimana, Dom? Mantap libur, Lil. Nah, kena rè abâ' Lil, bânnè kènè, Lil, kènè, kènè sèrè kakè, Lil. Langsung mandi. Kena ki bilang ta' noro', Lil. Pakaian kaki, hibur pakaian nelpon ni reject, Cong. Yalah. Tai. Sapa ngangkat semene? Wah, kah. Mari sing libur, ah. Dre. Action. Duh, dârem, Yon. Motor paham kuwi tok. Wah, dârem hal iki, Nak. Sè ta' tao nè na'-kana' nunggu bâghellâ' na'-kana' ta' tao. Marlil. Neng-enneng kartis, Cong. Hei, jhâ' orèng ta' siap. Yâ, enjâ', Lil. Tokang, Lil, ekspresinya ro, Lil. Bâdâ ro. Dâi ro. Kèna ghellâ' do Halil, na'. Serius. Billahi, èghântè na'-kana', Cong. Ta' lè. Ayo. Mobil, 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 mobil. Mobil ghâllu, mobil ghâllu. Ta' lebur jiyâ, Cong. Duduk rumiyin. Ghântè sakalè. Yâ, enjâ', Lil. Perlera. Iko bârâna. Dâ' Badrosi telpon. Nelpon Drosi, nelpon Drosi bhâi. Lè, yâ. Ayo. Action. Duh, dâ' remma rèya. Ka bârâ' ka tèmor ta' andi' pèssè, motor la rèya, tok. Lako la ta' andi' lako. Pola nelpon Rosid poinan pola andi' lako Rosid. Op, telpon ghâllu, Bro, yâ. Action. Bunyi ta' dâi, Lil. Tapi, ah, ghâllu, Cong. Ayo, mayo. Mon pacar serius, serius, Cong. Serius, serius. Kah. Bâgel-bâgel ngarè. Action. Aku coba boleh, aku billahi terekam. Pastinya candun. Yo. Action. Billahi. Dâi, Lil. Dâi, Lil. Cek, cek, lekkes aja nih Halil, Cong. Sing kotai beri Halil, na'. Calon tokang. Waduh, di bawah. Ini artis, itu artis TikTok, YouTube. Action. Lo, Sid. Bâdâ dimma, Cong? Mara dâ' dhuli engko' andi' parlo kakè. Partellon, partellon. Oh, iyalah, oke, oke. Tunggu dinna' yâ. Udah. Kah. Di boleh di. Coba langsung oke, Lil. Dâ' remma, dâ' remma rèng, Lil, Sid. Rèng tè nganggur tok, tao lè pèssè, dâ' iyâ, ro. Pane telpon, coba langsung dâ' iyâ. Ada langsung halo, kan si Jan, ro. Dâ' remma, ro, sè mètè kangka, dâ' iyâ, ro. Lè ta' curiga, dâ' iyâ, ro, mon langsung mèyangka, kan cè' temmona cè' Cong, yâ, Cong, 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 ta' lè, Cong. Boleh, Bang, boleh, Bang. Ayo, ayo. Solo. Ida iyâ, ro, wa. Laonan rowa. Coba, bukan bi Halil langsung halo dia. Nah, jadi kan buka HP aja. Leh, contoh, Mam. Belum mulai Halil kah? Yo. Action. Kemana Rosid ro jare? Ghellâ' lagi gawat, Lil. Aduh, nelpon Rosid bhâi, nelpon Rosid. Kau Lil kah? Mana, Mam? Mulai hari. Ganti jauh lah, Cong. Bilang salah boleh ganti, Cong. Iya. Hah. Action. Duh, kemana Rosid? Dia tanam temu apaan kah? Ya, deh. Termiangka coba nih, tapi. Lo, Sid. Bâdâ dimma, Cong? Mara dâ' nanti pengangguran ta' andi' lako. Oh, sampai ngayak, sampai nyarè agi-agi. Ta' andi' lako, jeh. Ta' andi' lako, jeh. Ah, Lil, semua siapa lagi, Lil? Enjâ' ra, tao. Sè ghân mengganggu kena. Pekadan di, pekadan. Peka pinggiran, rè. Ghâllu, Lil, ghâllu, Lil. Enggak tahu. Tadi endeh. Mari rekam, ah. Arè ngangghuy rè, arè rekam rè. Tangan gue. Iya, bener, nah. Bocah tek gede laro. Enjâ' tegghu, Lil, la kaobâ HP, Lil, sè padâ celleng, Lil, duh, kah. Kem sè rekam, nah. Kemapa ini, Mam? Ya, rè. Cek Odin. Ya, langsung, ya. Alah. Cek Odin, langsung, langsung, diro. Aja rekam Odin, ya. Odi. Karena pun potongan, lagi langsung kok torot ini, kok bener. Trending, ya. Mungkin sih. Dah, iya. Anu, Rudel, apalagi apa nih? Dia ada gawat, gawat. Gawat. Dulu, dulu, tunggu lah, tunggu. Kunci. Action. Dulu, Sid, nah, Sid, ngiring, Sid. Tunggu, Cong. Engko' kèng andi' parlo rajâ, Kak, ngiring. Oke, oke, oke. Ngadil, ngadil. Wuh, baik kopi, nak. Pulang, pulang, pulang. Aku tahu, Halil, loh. Awas, eh. Mare, Kak. Sid. Ngèdingngaghi, Sid. Iyâ, Sid. Duh, tidak bedes. Tung, dua, tello'. Cih, la candu. Sini, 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 Cong. Mari ya, mari deh. Tao ji kena, Cong. Entah lebu, repot. Mana sih? Action. Apa, Lil? Dia orang Halil kena kejatuh, Halil. Cek, ta' arapa, toh? Yo, yo. Anu, deh, Kak. Duh, kadang. Engko' ta' dâteng dâri dissa. Wah, mana sih, Kak? Duh, kadang. Action. Apa, Lil? Dâremma mon rèng nganggur, toh. Sit motor rèng dhiyâ cuman riyet, toh, sè ngangghuy ghubra ka tèmor. Terros dâremma mon rèng dhiyâ ta' andi' pèssè? Duh, imar nyarè rencana dâremma sè terro bisa obâ motor, engko' ta' andi' HP, dâ'. Ghu ta' mangkaghi andi' HP, Cong. Andi' HP ghellâ' Halil dâ' pertengahan, toh, Halil. Halil itu ghellâ' rowa. Santai sekali. Woi, jadi ghellâ' kan minta ta' andi' HP. Halil la keluar dari sini aja, Lil. Bikin cek berhenti, nah, Mam. Iyâ, sini, Cong. Bilâ, keluar, Cong. Sini, Pak. Oh, sini, sini, lele, mulai. Iyâ, molè, sini, Halil, Sofi, bener, kok. Kok kau benar kan, Alina? Iyâ, molè. Ini cek budun, lah. Engko' tèna, tèna, buta laèn, nah. Gila, prank, guys. Prank, guys, prank, guys, prank, guys. Prank, guys. Dari tadi, guys, ya. Kasihan, padahal ini yang paling tahu membuat video, guys. Oh, kasihan. Sini, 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 sini. Ternyata nggak juga sama sekali, guys. Syuting, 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 syuting. Dua, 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 dua. Guys, kasihan, guys. Ini mulai dari nol ini, guys. Saya ngomong, guys. Ternyata mau prank, guys. Nangis, guys. Nangis, guys. Oh, berhasil, berhasil. Wuh. Jangan lupa subscribe. Nanti di-prank lagi ya, guys. Ini mau nangis, guys. Ini mau nangis. Sungguh mau nangis, guys. Oke. Oke. Syuting, syuting, syuting. Yo, kasihan. Padahal ini pemain yang paling populer, yang paling tahu, guys. Tadi, guys, salah mulu, guys. Padahal itu benar, guys. Paling benar, guys. Gimana caranya membuat Halil marah, guys? Ternyata berhasil, guys. Syuting semua, syuting semua. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.